Міне жиге осындай әдемі АВП калаш скиндер алуларыңыз келсе, онда сендерге CSGOFAT сайтын ұсынамын. Жігіттер, бұл жерде сіздер не только кейстер ашасындар, сіздер қолма қол ақша шығарып алуларыңызға болады. Жігіттер, осындай сайтты сіздерге ұсыным келіп отыр. CSGOFAT кіріңіздер жігіттер. Ассалому алейкум, жиге сендермен бірге Уаркей. Жиге, сіздерге көп-көп рахмет. 3000-нан астам лайк жинап бергендерің үшін алдыңғы роликке. Мен роликте тез шығара алмай жатырмын. Менде өздерің көріпсіңдер, раста контент продюмить кішкене қиындау. Осындай ролик шығардым сіздерге. Енді ұнайды деген ойдамын жігіттер. Ұнаса лайктарыңызды басып кетіңіздер. Мен комментарияға жазып кетіңіздер, мен содан білетін боламын. Жиге, не де болса кеттік онда роликке. Эй, ассалому алейкум, достар, сіздермен бірге Уаркей. Жиге, біз расты жалғастыратын боламыз, біздің бригада, міне отыр, задроттар, эй. Ассалому алейкум, достар. Так, бізде бүгін жігіттер, өздерің көрші тұрғандарыңызда көршіге рейд жасаймыз, не қасымызда көрші тұр ғой, міне. Жігіттер, біздің үй деген кілең, чистаңам, богатый жігіттердің үйі ғой, если чесно, да, если жігіттер. Закат, закатты қарашы жігіттер, закатты қараңызшы, мынау деген не деген? Давай. Шихир! Күнде қол астып тұрған сияқты. Ну. Жостаймыз ба не, жынсыздар ма? Мына онда. На. Бесеуін лақтырдым. Есісін тағы лақтырдым, алтысын лақтырдым та. Орыстар жетік білет кәй, байқандар. Окей. Үстімізден таудан келсе білесіңдер ма, қақ қопарты тастайтын бізді? Сол үшін, үйде деген сешкілер бар еді ғой, жігіттер неге сешкі алмадыңдар? Мен алдым шығам, бесеу алдым. Алшыш, давай, тағы керек қой бізге сешкілер. Сешка. Но үйде артына тұқылып қалдыңдар, есі че. Ақай. Еш, емай, жерге түшіргендер ме? Так, арттарымыз арақ бай. Мен жерге арттарымыз арақ бай. Понял. Клинг. Жесткий рейдерлер, ой, жесткий рейдерлер, да, состав очиктер. Здесь типа, осындай ол. Бірге жинал не стиген жоқпыз. Үйтіп рейд жасаған жоқпыз өздерің. Көршіңдер, ой. Хорош. Иди, ана ұйықтап отқан болып тұр ғой онда. Иди, ұйықтап отқан болып тұр. А, түрел. Е, ішінде МВК стенкатор, значит, баяттам ана. Ема, жиги бүгін походу нормальный лут жинайтын сияқтымыз. Окуп қолу мүмкін негізінде. Но бірақ біздің үйімізде де кәм жоскі негізінде, ору, если честно. Ай, давай. Опа, ха, секіріп кете оған, сонғай ежі. Шифу, эй. Кәжіктен да 4x-ді отсайын. Шкафқа жеттің өзі. Қайс. Ужы ма не? Жару керек. Шкафты жару керек. Шешкімен жарамыз. Шешкімен жарасал, да. Опа, нан күшті. Аткір. Эй! Үшті аткір де, ойбай. Ихтуатыр келді. А? Ихтуатыр? Найс. Өлтіру керек. Эй! Емайымно, дірлдейінгі шошып кеткенсін қол. Так, пока ящиктері. Тамақ? Я, ресурс. Эй, жоқ, на ящиктерде че? Не, ящиктерде не бар. Серым, басқа жеге тыққан. Мену. Мынау деген нормальный заттар тықпа. Е, черт, нормальный. Тықпайсың ба? Емайын зат мынау үйін. Үйін деген жоскі сықпаған, бірақ металл да кілең. Металл не гниет, да? Қара, МВК мен жасаған еще. Надо деген. Мынау қайқы оқ. Төрт МВК тұр. Байтыр, қажерде болу мүмкін. Қажерде. Ауылан. Да, жиги, бұл үйде деген ондай қатты зат жоқ екен, өздерің көріпсіңдер ғой енді. Бұл бір жиге тықпайды, қазір табамыз күтіңдер. Солай ма? Екінші этаж бар ғой бұның айтпақшы. Екінші этаж бар ғой. Жоқ, андай үш этаж сияқты ғой, қаршы еш типі. Қарап жүрек, давай үстін полностью сындырып көреміз. Үстін деген андай заттар бар, андай нелер үйтіп тікенектерін ішін қойды екен деймін да. Үстіне дрон қонбас үшін. Солай ма? Так, жарамыз онда. Не де болса. Так, нормально. Айватыр ғой аяқтан. Жаман тайғызат аяқ деген. Опана. Так, мына жер уже металл. Металл дым жоқ ма? Дайын болсын, сал. Оғымыздың бәрін кетіргенше. Так, давай, бетек онда. Үйден қайтадан ресурс толтырайық. Кеттін, қапталдарымызда үйлер бар ғой. Соларды рейдет бастық кеттік ғой. We'll be right back.
один XBET. Э, близко уже, Мэрлин. Біздің үйде ма? Біздің үйде жүр ма? Я, үш адам, үш адам. Үш адам, төрт адам. Автомат пеш, автомат алама. Үйде, автоматтар үйде, бәрі үйде. Ема, жегенден қара, бізді рейдету келді налар деген. Опана, пацаны. Так. Э, бізге деген, үйдің артын. Қолдарына сишкен алып сандыр. Аха. Қолдарына сишкен бомбаларды. Атсуға ма? Э, налардың бәрін жауы керек қо. Атсамыз жіктер қазір. Окей. Жегем, налар төртеу. Төртеу, и еще бұларда деген зат көп. Базукам дат көп. Так, налардың бәрін жауып сайын. Жігіттер, налардың бәрін жауып сайын. А то біздің үйдің ішіне кетпеті мүмкін. Так, жеге, біз антирейдер оламыз бұл жерде. Так, мынау писелі тұста жүр. А жоқ, шу. Давай ма. Так, тұра. Мынау біз атсы мүмкін ғой. Мынау біліп тұр ғой, қаршы. Тауда бар еще, так. Налар бар ғой, жан жақтан қысқыс келіп тұрған сияқты. Мына сол жағым, оң жағымызда адамдар бар сияқты, меніңше оң жағымызда. А? Төбемізде, крышамызда жүр, айтып бақшысын біреу көрдім ана. Әне, ту крышада тауда тұр еще біреу. Төртеу налар. Так, жеге. Не, мынаның артында тағы біреу тұр. Крышамыз үстімізде жүр, крышамызда жүр біреу. Үшіміз бөліп алуымыз керек қой, кім-кімді өлтіретінімізді ше. Иә, так давайте бір план продумать керек, жеге, план, бір жақсы план керек. Бұларды өлтіру үшін, так, кеттік па жігіттер, на мужика, а? На мужика, жеге. Крышамызда біреу тұр, айтпақ. Крышамызда, давай, бітек онда, бітек, есікті ашам, біреуің секіріп шығасыңдар, біреуің екеуі секіріп шығын, мен сразу крышаға қарайым. Гома? Давай. Так, бір, екі. Оң жақта біреу қарап тұр. Дайынсыңдар ма, жігіттер? Иә. Давай, бір, екі, үш, гоу! Так, не видно, крыша не видно. Үйдің арты. Так, қашып кетті мыналар онда. Қашып кетті ғой, ема. Кеттік қой, қуалаймыз гоу, қуалаймыз арттарынан, гоу. Алдымызда атса тұр, солар атса отқан болу керек. Кеттік, жігі. Опан, ақсы қарайын, ұлтта болды. Әне. А жоқ. Үш рет тегіз мынаны. Қарашы, кетін. Нормай. Малин, сен сетхоммен, бассейнмен тіріле бер, қазір келе бер. Окей. Мигізден қапып қалды, угол алатын. Мигіз қапып қалдыш. Менде. Сен алыңдар. Умер біреу, голый. Бомж мынау. Походу, өзінің трупына келген адам ғой деймін. Та біреу бар, ауалы. Иә, дәл астымызда. Мен ары жақтан, ар жақтан алыстанып отыр. Келіш. Найс, хорош. Хорош, найс. Арық шеттен біреу атып тұр. Добить надо сразу. Чёрттарды. Е, ар жақта. Винтовка алдым мынадан. Әне, ар жақта, кемпте. 240-та кемпте. А мынау нокнут екен ғой. Все, понял. Басына бердім ана, Голова. Нормально анау, немен тұрған. Ананда үстіне киініп алған. Окей, қазір сен не дейсің ба, сейфтесің ба? Жоқ, өлдім. Мен соны тигізіп жібердім. Е, ана нормально тигізіп жатын. Антирайтта ана деген, антирайтта. Маған тапа лақтыра аласың ба? Мерлин, қабылдат. Давайда тигіз қабылда сразу, Мерлин. Маған екі жақтан атып отыр, В общем, так, мына кемпті деген, мына үлкен кемптерде екеу. И бергі тауда біреу, жаңа антирадпен жүрген. Келдім. Антирадпен жүрген адам. Әл тұрсы Акамен. Уақ, жаман тигізеді мынау. Бір пуш етті бетір. Бердім басына, голова бердім, голова. Упал, найс. Найс. Так, не убивай дейді, надо убивай. Міне, осы, не убивай деді ғой. Жердіңе сығырып кетті оны басқа. Рейтчесау керек мыналарға, е. Так, ар жақта, алдында. Құлады. Сразу ғой. Мына үйді рейтсіту керек міне, жігіттер. Мана бізге... Екі, үш. Менде деген рейт жасайтын заттар жоқ па менде? Соған, менде де жоқ. Алып қайтам мен онда. Алып қайтам керек. Мен өзім жара берейін пока что. Или сен Мерлин, сен алып қайтасың ба? А? Кәс, онда. Да? Сен Мерлин алып қайтай. Ана шығы отыр үйінен. Окей. Есігін ашатыр, иә. Не убивайте. Ема, мынада. Ема, МВК топливо. Так, нормально, фрагменттер, так, ресурс бәрі нормально. Я второй день в жизни играю. Кан.
Ультремчиктер, ультремчиктер навалан. Хилиш. Корн, корн, корн. Спрей титат ми улем газер. Мин тлитугу улад, но брак. Харанг уздерин. Давите цат, давите цат. Газ барам, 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 чеки, газ килим. Кэээ, мы не шталк пол. Асында екадам жүріп кәтір голый. Айс. Бердім бір кейт. Мин сон жеті, мин сүйлі олды. А, мин сон жеті, мин сон ш. Алдымда, алдымда, кішкентай. Бомжынкының артында бергіш, мен қасыма қарай тартыл. Мен алдымда біне. Баратыл. Мен 28 өрдім. Ауля. Қолында, қолдарында дым жоқ аналардың. Қолдарында дым жоқ. А, то есть ататын бар, но бірақ. Андайда говно. Немайын, он не оғы так болу. Нормайн, нормайн, тегіз отым я наларға. Біруіне минус голова өрдім. Ультрадым біруді. Екіншісі близко, екіншісі близко. Кот сұнай. Я. Екіншісі близко, кот сұнай. Алло, кел, кел, тартыл, тартыл. Өз адам тілті отыр анау деген. Ай, хорош, красавчик, красавчик. Найс. Найс, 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 найс. Шеді мүні, шеді. Шеді мүні, шеді мен. Кеттім, кеттім. Арттарында екі адам голый. Екі адам голый, голый арттарында. Біреуіне минус қалауы өрдім, жос көт сұнай. Мен алдымда сендер кетті отыр. Ака мен. Эй, омай, сен жақтан тұтады. Я, мен, мен еді, сендер кетті. Біреу қуаттым. Хорош, хорош. Мен ұлта чит ваттады, ка, мен ұлта чит, мен ұлта чит, кәрсім. Біреу, екеу өлтірді. Найс, менде құлатып тұсадым біреуді. Екеу, екеу, екеу. Я, антирит құлады, құлады, құлады. Мана голы мені қол, не істеп атқан шығар. Ұлта чит ватыр ма сені? Я, мана голы, екі голы. Біреуін өлтіріп едім. А, понял, понял. А, мен біреу. Біреу, осы алдымызда біздің. Окей, окей, ол астына қарай кетіп қалды. Жаңа антирит пен екеуін құлатқаным бар ғой еще. Кеттік соларға. Мынау қайқашып кетті. Бір бомж ана жақта лутатит. Я, бомж ана лутатит еді анау. Дроп іздеп жүрген адамы. Лутатит етсеші жаңағы антирит пен екеуін. Килка беремін жігіттермен, жаңа үйден килка алмайтын. Тартылың, тартылың. Давай, давай, давай. Мына бәріне мен жүгіріп қой жігіттер. Йо-майо. Нормально, нормально, ничего. Алдың алдында голы. Кто-то шиелімді шиелі для команды ғой ежі. Команды шиелі. Так, черный выиграл. Лутатит черный. Блять, вот, вори, вори, вори. Понял, понял, понял. Револьвермен. Все, понял, понял. Алдымыз да біреу жүр. Так, ауля, ауля, ауля. Құлаттым. Ана, мешок екен ғо. Так, лутайм, лутайм, тезірек, побыстырым өчіктер. Біз... Сап тұрайдым ма? Трейд... Опа, не? Жазу керек. Эй, душ кімет отыр, сүмізі. Бірке, қалдыш. Не алдық, қалдық, қалдық. Міне, алдымызда душ кімет отыр, неқта, 80-дерде. Бірген, қабылдадым, қабылдадым. Көрдім, ар жақта жүр ол. Понял, понял. Не істейміз, осыларды рейтесеміз әлі атамыза? Қыз-қыз, рейтесеміз, рейтесеміз. Так, давай рейтесек, рейтесек пока что. Давай, давай, давай. Мэйлин, хорош. Жігіттер, Мэйлин заттарды алып келді. Керек заттардың бәрін. Үйге тапыршы сатта, бізге тапыршы сат. Найс. Бірі жүрсет ол, да? Да, бірі жүрсет, бірі жүрсет. Так. Иске бірі жүрсет. Так, жиги, бас. Иске емес, на жиге. А, қайқа. А, все, все, давай, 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 понял, понял, понял. Так, жиги. Хорош, хорош, Мэйлин. Үйдің ішінде адам. Не, не канает, не канает, братан. Не канает, братан, не канает. Так. Так, не убейте, не убейте это пэт на натуре. Эй, фок, ю, фок, Украине, мен. А! Эй, Кутым, кутым, тіліп қалды на бәлеге. Эй, хуя хуй құрсын. Тілген ес кәдімгі дей адамды. Так. Кірме еге. Кірмейм, кірмейм. Так. Басқа да адамдар кетіп қалмасын, жеке, басқа да адамдар кетіп қалмасын. Мына үйдің иесі жаңағы, мына үйдің иесі типа не убивайт. Атып тұр. Окей, окей, қай жерден атып тұр саған? Мен жақта, артында. Мәлім, мына жерде. Өткізді ойлайсың ба? Мына жерде өтіп кете қоямын білмеймін, нең ғой, типа. Сол, сол, сол. Сондай ой болады адамда. Добра, өте алмайды екенсің ғой. Так, понял, понял, жеке, ондай. Ар жақта тасты адамдар тұр. Қай жақта? Лутатит жүр әне, 80-де, 7-де. Арғы шетте. Лутатит жүр. Менде әлі 10 сишка бар жігіттер. Қайқа лақтырайын. Пока запаста, пока запаста. Пока сендерді прикрывать етем, мен негізінде бар ғой. Давай, жігіттер, ішке керек, бізде де сишка лақтырайық. А, бір сишка алып, бір сишка. Так, го-го-го, екінші таржға, го, екінші таржға. Опа, екінші тарж. Так, мына есікке біреуін лақтырамыз. Так, үшінші таржға көтерілеміз. Лутат етіп жүр бүкіл. Так, үшінші таржға. Лутат етіп жүр. Так, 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 бітеміз жігіттер. Анау жарылсын и мынау жарылсын, да? Үшінші таржға шығатындай қылып. Опа, найс. На есікке кіріп кетеміз енді. Так. И мынау деген анда жейсіз қой.
Понял, понял, джиги, тупой, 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 тупой. Екінші жерге, так, үшінші жерге тағы біреуін беріп отыр. Найс, на. Убей-убей оны деп. А жоқ, тағы да бар екен. Тағы да бар екен. Так. Найс, онда мынағанда ме? Бізден урон өтпейді. Коптер мен келеді. Алдымызда адам. Так. Бірінші жерде ма? Хорош. Хорош, жігіт. Үйге кіріп кетті. Ане, үйдің артында. Үйдің артында, Мигзин. Дәл алдың да болу керек. Еще артымыздан кет, таудан кеттір, таудан кеттір. Ойше! Қашын жүр. Міне келді близко уже. Құлаттым, құлаттым біреуді. Екіншісі. Біреуін құлаттым. Үші, мына қапталды тағы. Құлаттым тағы да біреуін құлаттым. Найс! Үші. Окей. Мегізе сен тірісің ба? Жоқ, мен өліп қалдым. Үшке бір жауыз кеттім. Біреуін құлаттым, кришатат тағы біреу. Найс, нақ. Үшеуді өлтіріп сәдін, кеттік. Хорош! Красавчик. Әдемі болады, негізі мөрлен білесің ба? Ха-ха. Сөй, кеттік. Өзің де мақтамасың бұрып, сен ешкі мақтамайды. Так, жіктерін аларды құлаттық енді. Балута тет олайық, сразу же. Так, мынаның калашы бар екен. А жоқ, мынау пулемет бірекен. Но манағы біздің пулемет тұрды алып кеткендер ғой. Ооо, қазекеңдер қайтып келген болып тұр ғой. Аха-ха. Мәкең, сәкең, қазекең. Так, мыналарды алып тастаймыз. Лесенсе. Тихо. Брусили отыр ғой. Это не через текстуры. Тебя, твоя голова видно была. Твоя голова видно была. Мына жақта біреу жүгіріп келатыр, тағы біреуін құлаттым. Пропиши. Қайда кеттің, голы, ей, қайда келатсың? А, Мигзин. Тірісің ба сен? Тірісің ба? Маған тапырлақты шеш, неқта деген лут көп. Алалшы, неқта деген? 90 секунд блокировка мен де, 90 секунд. Ааа, тартылшы шеш, ондар, неқта деген АК-47. Тартылатым. Ема, жеген неқта деген көріп түсіндар ма, наң бәрі сеймайды маған деген. Наң бәрін қалай лута жетем? Екі калаш, екі шпиртан ка, топсе. Так, керек еместер тіляқтырайық, жеге керек еместер тіляқтырайық. Так. Оқтардың бәрін аламыз, так, бүрілер келіп қуан жоқ па? Калаш. Калашты, ал. Ала. Так. Мен топсетін алайық. Ма, топсетін алаш. Забор. Заборды алдым мен. Так, лесенса. Так, жеге, мынаң үстінде тағы да лут бар, мынаң үстінде тағы лут бар. Үйге апарып тастау керек еді луттың бәрін, сосын бар қайтадан келесі. Үйге кеттім мен. А, ритблок бізде. Ритблок, емайя. Так, калаш. Так, мына жерде деген киімдер бар тағы да. Стинг бар тағы. Тағы атып отыр мынақта деген. Еш аптека жалқы емес. Хорош. Ана лутать етіп отыр екен ғой мыналарды. Е, мына жақта да лутать етті. Жаңа құлаттық қой білесің ба? Давай соларды да қарап кетейік. О! Қаяқтан? Үстінде! Өлтірдім. Найс, красавчик. Ема жігіттер жорстық шайқасайық атыстар кетіп отыр ғой мынау деген. Не деген атыстар мынау? Бай. Так. Мына жерде. Е, мен үйдің ішінде мегізейін. Марлен. Е, добить етіп жатты мені. Отыр бір орында крисовать етіп. Чорт! Өлтірдім. Все, қорғап тұрмын. Так. Уайымдамай қоям. Жеги. Анау калашисты да лутать етсе. Окей. Сен өлтірейін. Так, мынаның бәрін бүйтіп қоймасақ. А, речи істей саламыз ба? Е, конечно. Смело ғой, смело речи істейміз қазір. Речи істейтін заттар, жігіттер бізде деген. Толып отыр едік, мынаның бәрін үйге апарайық. Так. Нема МК-мды. Так, мына жақта не жатыр? Анда тұр. Так, үйге апарып тастайыншы мынаның бәрін. Шықты мынау, шықты. Үйге құрастырып отыр мынау қайтадан затын. Ананы лутать етсей. Өлтірдім. Хорош. Үйдің ішіне кіреміз а? Үйдің ішіне есігін ашатыр. Ема, мен кемшедірім. Қаш! Ана калашисты лутать етпейді ма? Лутать ете алмайды, менде орын жоқ. Хилка көп менде, хилка көп. Мегізден сен қайдасың? 40 секунд. А, все, понял. Блок. Ана шығатыр. Шығатыр, я мына есігін алында. Көріп тұрған жоқпын пока что. Басқа да адамдар келіп қалмайсың, таудан! А жоқ. А жоқ, мына басқа адамдар екен. Адам емес той. Е, сіңкісін сындырамыз мүмкін, а? Үйден заттар алып келіп. Үйге, мен полный инвентарь. Иә, полный инвентарь жігіттерім. Менде деген просто хилка көп, шприцтер көп орын алып тұр негізінде, жиген. Все. Аман сау үйге келдік, жиген, аман сау үйге келдік. Так,
Ананың бәрін салу керек. Жігіттер, есіше бір ящиктің ішінде оружие алмады. Толып жатыр. Бар, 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 оружиеден. Толып жатыр. Үйгіл, үйгіл сен. Үйгіл. Оружиенің көкесін көресің, мықта деген бар ғой. Қайсы-қайсы. Тағы да ар жақтан тағы да лут ашу керек. Кеттік аналарға рейчесе взрывчатка алып. Го. Тұрғанда тауда тұр, қаран, 340-та. Секіріп жүр, көрдіңдер ма? 3 адам, 2 адам тойс. Еман, ау. Прагати. Оңай екен. Так, қалабасына мен сөйлеп көрдім. Найс. Ем, наидер, жасап тастаймыз ба? МВК есігі бар, мынаның 2 есікті қандай МВК есігі. Қарап, аларды қарап тұрам мен. Давай. Наидің ішіне. Кіруге де қорқып тұрмын, есі честно бар ғой. А, андай қойып тастаған, бір есік қойып тастаған, мынаның біреуін мен жара қоямыз қазір. Мына калашистердің бәрін лутатып тастаған шығар аналары. Е, лутатып тастапты. Ема, лутатып тастаған. Жарны. Е, лутатып тастап болды ғой, мына үйді жарамызды мамалат жере қоямыз қазір. Жақсы, тағы бір есік тұр. Окей. Жатқа дейін отходим, жігіттер. Пока что прикрываем. Бір-бірімізді прикрывать істейік. Келуі мүмкін қазір, что-то шықпай тұр. Со-со мен мына қапталдан сол жақты қарап тұрмын, угол алатын жерді қарап тұрмын. Олар примерно. Ата-тұр. Кір. Так, что там? Байдер, мен қойып шығамын, сендер пока что. Пулемет сендер ғой, сендер істей беріңдер. Мен пока қойып атын бәрін. Самый главный, мен прикрывать етіңдер. Найс. Жігіттер, мына үйдің ішінде адамдар бар сияқты, менің ойымша. Фонарик бар ма, жиги? Фонарик жоқ. Тағы есік. Мынандай кішкентай есіктер, кет. Негізі сен қағатаспай қойшы, кірмей қойшы, қазір тіреліп қаламын саған. Алдынан біреу шықса. Так. Оң жақтан келуі мүмкін. Мына үйдің ішінде жігіттер лут көп, потому что жаңағы бәрі лут теріп алды бұлар деген. Поэтому бұларда лут көп деген ойдамын енді. Қап қараңғыдым көрінбейді жігіттер, ема. Адасып жүрмін. Факел алғанда фонарик қойып алу керек, фонарик. Ой, хорош, давай факелмен го. Опа, найс. Ұйықта қатып жүр, чиновы. Ей! Қайс? Трупын қара. Қайс? Джиги, мынаның бәрін алу керек, ал. Так, надо, бәрін жігіттер. Бәрін алу керек мынаның. Керек емес сат болса да, так, тас керек емес бізге. Граната. Адам келді. Все, тихо, үндемейміз, тыныш отырамыз. Қараңғы жер, жігіттер. Марлен лутатып жатыр анау. Тихо, Марлен лутатып жатыр. Эй, фонарикпен. Қатып жатым біреуін. Хорош, красавчик негізі. Найс. Өтір шешке лақтыр жүрін, кірмес үшін. Сен бізге лақтыр жүрген жоқсың ба? Жоқ. Нан, атсайық, асыңдаған атса. Атса басын. Чорт. Найс. Қазақ. Сендер, өлтірдің. Өлтірдің біреуді? Жо, мен басқа біреу өлтірдім. Тағы өлтірдім. Сол өлтірдің мен, сол өлтірдің. Сен тіл таламыз а? Мен өзі кеттім. Сендерге тыпа жасайым. Так, давай. Тартыл. Так, обыскать ішіміз. А, мен мылтық жатыр мына жерде. А, жоқ, арбалет. Қалдандыр. Так, қалдан. Кел. Так, мына тас екен ғой. Жігіттер, мына лут үйге апару керек, мынаның бәрін үйге апару керек. Ема, жоқ. Өзіміздің пулеметімізді алып кетейік. Так, тағы адамдар кетіп қон жоқ па, мына жарық. Үйдің ішіне шыға алмай жүргенсің ғой. Келді, артынан, үйдің артынан менің алдымда. Убит. Бұрышқа толық қойды жаңа. Все, өлді. Лежать! Хорош! Ой, красавчик, мигзин! Так, мен пулеметті алдым да үйге кеттім. Эй, бабовка! Үйінде адам тұлды. Так, сен өлтіріп тұрды ма? Дұқыс толқым өлтіріп тұрды ма? Маған тапырса. А, мұны. Нәржен, ар жақ қарай атсам. Окей. Ағаш есік қойып саған ғой. Эй, чортка, ағаш есігімен қоса жоқ қыл жүрем ғой мен. Ауля, душкімен күтіп тұрған шығар анау. Все, кіріп кетті. Эй, адам бар. Өлді. Миллион тас қонайықты, ема. Ойше, миллион? Ема. Мен лутын қайықты, мен лутын қайықты. Сер алу алайық, сера керек бат. Найс, нау керек бат. Трупы қайықты. Трупы жерде жатқан шығар.
Ткань алған кешке, сүйгі жетпі спорық бар. Қазға тағы да крафтету керіп бат. Ато дейін тағы да керіп бат қаз. Ей, мұнай жүйкімі? Мен ғой. Хава, шару жүрті олмай қансың. Белли, нана қашан өлтірдің, қақты өлтірдің сен? Чо пришел? Ей, не, черновик жүрін еқтай. Чо надо? Чё надо говорю я? Просто так пришел. Просто так? Тогда просто так иди. Ха! Жамай танц, он. Емэээ, синхронно, он много ядым бей. Мне видеомызың да соңына да жеттік, жеге қарағандарың үшін көп-көп рахмет от души. Осындай роликті шығып тұрсын десеңіздер жіктер, әрине лайк пен комментарий жасып бетіңіздер. Бұйырсақ дайғыласа тағы да роликті шатын бат, олда да осындай неде, енді осындай атыспен рейт ұнайты деген ойдамын жіктер сіздерге. Мен ойымша ролик әдем шыққан деген ойдамын жіктер, өздерің білдіріп бетіңдер лайк пен жеге давайте.